Ojalá che petỹnguáina, ko'ápe la amoĩrã petỹngu'i apita hag̃ua hasývare. Ha amotĩmbo hasývape. Matachĩ he'i. Ore reñe'ẽme romatachĩ he'i. Ko'ápe ropita ha romatachĩ pe hasývape ha pe hasy ojei hag̃ua chugui. Kua namoĩri tekopete. Kua ha'e la ore mba'asy umía ore péicha ojei hag̃ua pe héntegui, ore rapichakuéragui. Kuápe ropita ha romatachĩ ha péicha mante ha'e opu'ã jey. Kuña ha kuimba'e oiporu kua. Kua petỹ oñemoĩ'arã. Ante enterovea lénto rorekóina petỹgua roike jave opy. Enterovea ropita. Ha'e la karaínte opita hína. Enterovea roipuru. Opy niko mbya guaranikuérape mba'eguasueterei ha upépe ñande ramoikuéra, los líderes espirituales opygua ha jarýi kuéra avei ojeroky otangara he'i ha'ekuéra iñe'ẽtépe, opurahéi ha ohendu mba'épa he'i ñande mbouharekuéra he'i ha'ekuéra avei. Mba'éichapa jaikova'erã ojoapytépe, mba'épa oĩta. Ha upéi ave oĩramo hasymíva, upépe ha'ekuéra ohecha, oheterecha, omotimbo petỹ, opurahéi, oipeju ha oikuaa jey mba'éguipa ha mba'éichapa omoĩ porã jeýta pe hasymívape. Oiméramo ra'e ojayvere, ha'e pe ipurahéi rupive omohesãi jey ha upépe oĩ tesãi ha upépe oĩ tekove mbyakuéra guarani kuérape g̃uarã. Ha upévango ore pollérare roju'arã la opy rojúrõ. Pórke mba'érepa pórke ko'ág̃a ore jagarrapa la jurua rekópy ha upévagui ko la ore kasõmba ore no pórke rorekóma igua'u la umi jurua orekóva. Oreko pollérante oĩ ore ro'usarã kuri. Orévengo upéva he'i la pene ñe'ẽme iñimportánte pórke mba'érepa pórke ha'ekuéra upéichamante ha'ekuéra nokañýi chuguikuéra mba'eve ahí la ore cultura, ore rereko, ore ñe'ẽ umíva pa mba'éicharã. Upéicharõ mante ha'ekuéra chuguikuéra nokañymo'ãi la umíva umi teko. Orépa mba'éicha roiko raka'e. Orépa mba'e la ore reko, mba'éichapa ore rosegi'arã. Upéicha mante mitã'ikuéra oikuaa ore ñe'ẽ. Ovecha rog̃uahẽ guendia ro'e rangue águi javete heta oĩrõ péicha gente hína upéva rome'ẽ va'erã águi javete. Péva ore saludo ore. Ko'ág̃a takua, takuapukua, péva tukuminjáre, péva, péva tuhu'y, péva, pévare ore ropyta roñembo'e, péva pe hu'ýre. Pévare mante ore roikuaa mba'épa oikóta ha ndoikói arã umíva roikuaa hag̃ua pévare ore petỹgua roiporu. Heta mba'e upéicha rupi ore oikóta rirérõ jepe ivaíva ore comunidad-pe, ore gente-re ndoikói. Ore rojoko upéva ojoko pe Ñandejarakuéra ojoko ka oréve. Ha upéicha rupi ore péva la roipuru. Ponóike oiko la cosa ivaíva. Ha oréve pe Ñandejára he'i péicha, péichake peiko. Upéicharamo mante ha'eveápy peiko va'erã, he'i. Mba'éicha ha'eveápy? Upéva ponóike mba'eve oiko. Ha'eve'a rupíke peiko, he'i. Ha ore roiko va'erã ore reko rupi. Ore roike va'erã opy, rotangara va'erã, pe okápe rotangara ha upe katu roike opy, rojeroky, roñembo'e. Ha mba'érepa ore roju rotangara? Pórke ore resãi hag̃ua. Ore upéicharõ mante roguereko tesãi, mitã'ikuéra jepe hesãi, oĩrõ hasýva roike opy. Upévare karaikuéra opita'arã, ha'ekuéra oñembo'e'arã pe hasývare ha romopu'ã jey hag̃ua pe hasýva. Upearã la opy roike. Oĩramo mitã hera'ỹra, hera'ỹva ne'ĩra gueteri oñembohery, Mbya Guarani upépe avei opýpe péa ombohery ha péapama ojapo ha péa ñande jarýi, ñande ramói mante ojapo. Kuimba'éramo ogueraha va'erã hikuái guembe, guembe'a, kuimba'emíramo oñemboherýtava. Kuñáramo katu ogueraha va'erã avati. Ha ha'ekuéra ojeroky, otangara ha upépe oñemombe'u chupe yvatéguio mba'e moõguipa ou raka'e pe mitã, moõitéguipa ou ra'e ha upégui ha'e omombe'u chupe mba'éichapa héra teéta pe mitã. Ha upéva tuicha mba'e, ikatu hag̃uáicha ha'e pe mitã avei hesãi ha oiko chupí guaraniete. Upévare ha'e pe imboheryhare opyta ha'e ñande ja'éva paraguayokuéra ipaíno, opytáma chupe upéva ha'e omano meve. Ha hetave mba'e niko ojejapo upéva, omombe'u avei opýpe sapy'ánte mbyakuéra oho mombyry ndojekuaavéi chugui kuéra mba'eve, ha'e avei opygua oguerekova'erã upépe ka'a, ka'achã, omosã hikuái pe ka'a oñondive, ha upéva rupive ha'e avei oporandu yvateguápe moõpa oĩ porãpa, oĩ vaípa, oikovépa térã ndaiporivéimapa ko yvy ape ári pe mbya ohova'ekue upéva upe tekohágui. Upearã opy ha hetave mba'erã avei opy oĩ oguereko mbya guaranikuéra. Heta oĩ juruakuéra ndoikuaaséiva orehegui indígena-gui mba'eve, no porque indígena itavy, he'i ore rehe hikuái. Ha ore roikovégui ko yvy apére, peẽ juruakuéra peiko gueteri. Ha ore roñehundipa ha óra peẽ ndapeikomo'ãvéima peẽ juruakuéra. Pórke mba'érepa ha'e ndéve upéva? Pórke ore raẽ ko roiko va'ekue ko yvýpe. Ha Ha upéima pende apo akue Ñandejarakuéra oiko hag̃ua juruakuéra. Ha upéicha rupi ore roikove aja peikóta peẽ, enterovéa jaikovéta. Po ore roñehundipa ha óra katu opáma ja'e'arã.